le vent salé de la Méditerranée fouettait le visage de Soline comme une gifle vengeresse, tandis qu'elle dévalait les ruelles escarpées de Cadaqués, ses sandales claquant sur les pavés irréguliers. Derrière elle, les cris de sa mère résonnaient encore, un hurlement primal qui déchirait la nuit. « Soline! Reviens! Tu ne peux pas faire ça à ta famille. » Mais Soline ne se retournait pas. Son cœur battait la chamade, non pas de peur, mais d'une liberté qu'elle goûtait pour la première fois, amère et enivrante. Et au bout de cette fuite effrénée, sous la lune pâle qui baignait les falaises en argent, Daphné l'attendait, silhouette immobile contre le mur écaillé d'une maison de pêcheurs, les yeux brillants d'un espoir teinté de terreur. Soline s'effondra contre elle, le souffle court, les larmes se mêlant à la sueur sur ses joues. Daphné l'enlaça d'un geste ferme, ses mains calleuses vestiges de ses jours à sculpter le bois dans l'atelier familial caressant les épaules tremblantes de Soline. « Chut, ma belle » murmura-t-elle d'une voix rauque, comme un vin rouge de Catalogne, profond et corsé. « Ils ne nous sépareront plus. Pas cette fois. » Mais au fond d'elle, Daphné savait que ce n'était qu'un répit. La famille de Soline, ces gardiens impitoyables des traditions basques transplantées en Espagne, avait déjà juré de les traquer. Et ce soir-là, sous les étoiles indifférentes, leur amour, ce feu volé aux conventions, menaçait de les consumer toutes les deux. C'était l'été 2023, et Cadaqués, ce village blotti sur la Costa Brava, respirait encore l'esprit de Dale, avec ses maisons blanchies à la chaux et ses criques turquoises qui semblaient murmurer des secrets aux amants interdits. Soline était arrivée là un mois plus tôt, fuyant non pas une vie entière, mais un mariage arrangé que sa mère, veuve acariâtre et pieuse, avait ourdi dans l'ombre des églises de Bilbao. À 28 ans, Soline portait en elle l'héritage d'une lignée de femmes fortes des pêcheuses, des vigneronnes, mais son cœur, ce traître, s'était éveillé à l'amour des femmes lors d'un voyage d'études à Paris, 2 ans auparavant. Là-bas, dans les cafés enfumés du Marais, elle avait goûté à la liberté, à des baisers qui n'avaient pas le goût du devoir. Daphné, quant à elle, était une enfant de la mer, née à 30 kilomètres de là, dans un hameau de Figueres. À 30 ans, elle sculptait des figures en bois flotté, des madones païennes qui attiraient les touristes épris d'authenticité catalane. Sa peau hâlée par le soleil, ses cheveux noirs coupés courts pour défier les vents, et son regard brun, perçant comme un couteau de coutelier, en faisait une présence magnétique. Orpheline de père, élevée par une grand-mère anarchiste qui lui avait appris à haïr les chaînes sociales, Daphné vivait librement, mais solitaire, jusqu'à ce que Soline entre dans son atelier un après-midi pluvieux. Elles s'étaient rencontrées par hasard, ou peut-être par la grâce d'un destin farceur. Soline, errant pour oublier les lettres pressantes de sa mère, trouve un mari convenable, ou nous te renierons, avait poussé la porte de l'atelier de Daphné, attirée par une sculpture exposée, 2 femmes enlacées, taillées dans un tronc d'olivier centenaire, leur corps entrelacés défiant la gravité. « C'est magnifique », avait balbutié Soline, les joues en feu. « Ça raconte quoi ?» Daphné, occupée à poncer une cuisse de bois, avait levé les yeux, un sourire en coin. « Ça raconte ce qu'on n'ose pas dire. L'amour qui brûle malgré les interdits. Et toi, qu'est-ce qui t'amène dans mon chaos ?» De cet échange naquit une amitié, puis une passion qui s'enflamma comme un feu de joie sur la plage. Les soirées à Cadaqués devinrent leur refuge, promenade au clair de lune le long des rochers, où Daphné racontait les légendes catalanes de sorcières aimant les femmes, dîners improvisés de paella et de vin rouge, où Soline confessait ses doutes, sa peur d'être une déception pour sa famille. Leur premier baiser, volé dans l'ombre d'une grotte marine, avait le sel de l'océan et la douceur des figues mûres. Daphné, avec sa fougue méditerranéenne, apprit à Soline à danser la sardane sous les étoiles, leurs mains liées formant un cercle invisible contre le monde. Soline, plus réservée, plus française dans l'âme malgré ses racines basques, offrait à Daphné une tendresse littéraire, des vers de Baudelaire murmurés au creux de l'oreille. Mais l'idylle fut de courte durée. La famille de Soline, alertée par une cousine jalouse qui avait surpris un regard trop complice lors d'une visite surprise, déferla sur Cadaqués comme une tempête atlantique. La mère de Soline, Doña Elena, une femme aux cheveux poivre et cils tirés en chignon sévère, arriva avec 2 oncles bedonnants et un prêtre local, prêchant l'exorcisme des démons charnels. « Tu es ma fille unique, Soline !» hurla Elena dans l'atelier de Daphné, où elle les avait surprises en train de rire, les doigts entremêlés. Cette abomination te déshonorera. Rentrons à Bilbao,
ou je te maudis. Soline, pétrifiée, sentit son monde s'effondrer. Daphné, les poings serrés, se dressa comme un rempart, allez-vous-en. L'amour n'est pas un péché, c'est une révolution. Pourtant, la pression fut implacable. Les oncles coupèrent les fonds de Soline, la menaçant de la laisser sans un sou. Helena, feignant la faiblesse, pleura des nuits entières au téléphone, invoquant le fantôme du père mort trop tôt. Pense à ton héritage, à notaire en Biscaye. Un homme respectable t'attend, un avocat de Saint-Sébastien. Soline, déchirée, céda un soir d'octobre, sous un ciel plombé. Elle quitta Cadaqués à l'aube, laissant une lettre à Daphné, « Pardonne-moi. Ma famille est ma prison, mais toi es ma lumière. Attends-moi, je reviendrai. » Daphné, lisant ces mots tachés de larmes, fracassa une sculpture contre le mur, son cri se perdant dans le vent. Les mois suivants furent un purgatoire. Soline, de retour à Bilbao, fut exhibée comme une poupée lors de dîners mondains, où l'avocat en question, un certain Ravière, la courtisait avec des roses fanées et des promesses de stabilité. Elle souriait mécaniquement, mais ses nuits étaient hantées par le parfum de celle de Daphné, par le goût de ses lèvres. Daphné, à Cadaqués, noya son chagrin dans le travail, sculptant des figures brisées, des amantes séparées par des fissures béantes. Elle refusait les avances des touristes, errait sur les plages où elle s'était aimée, murmurant des jurons catalans contre le ciel. Puis vint la trahison, cette lame empoisonnée qui trancha net leurs liens fragiles. Une lettre anonyme envoyée par la cousine vindicative parvint à Daphné, des photos volées de Soline au bras de Ravière, riant lors d'un bal masqué à Bilbao. « Elle t'a oublié », écrivait l'expéditeur. Elle choisit la respectabilité. Daphné, le cœur en lambeaux, crut à la perfidie. Aveuglée par la douleur, elle brûla les lettres de Soline, jura de ne plus aimer. De son côté, Soline, apprenant par un appel paniqué d'une amie que Daphné la maudissait publiquement dans un bar du port, sombra dans le désespoir. « Elle pense que je l'ai trahie », sanglota-t-elle à sa mère. « À cause de vous. » Helena, impitoyable, répondit, « C'est mieux ainsi. Oublie cette folie. » L'hiver 2024 s'abattit sur l'Espagne comme un linceul gris, et avec lui, le froid s'insinua dans les os de Soline, plus impitoyable que les vents du golfe de Gascogne. Bilbao, avec ses immeubles de verre et ses rues pavées de regrets, devint une cage dorée. Ravière, se prétendant aux manières polies et aux sourires de requin, l'emmenait dans des restaurants étoilés où l'on servait du foie gras et des confits d'oie, des plats qui lui rappelaient cruellement les figues et les anchois partagés avec Daphné sur la plage. « Tu es si belle ce soir, Soline », murmurait-il en lui prenant la main, ignorant le frisson de répulsion qui la traversait. « Imagine notre vie, une maison à Getxo, des enfants qui grandiront en regardant la mer », elle hochait la tête, les yeux perdus dans le vide, tandis que son esprit voguait vers Cadaqués, vers ces falaises où Daphné lui avait gravé un cœur dans le sable avec un coquillage. Les appels de sa mère se firent plus insistants, un mélange de cajolerie et de menaces voilées. « La noce est fixée pour juin, ma fille. Ravière est patient, mais la famille attend. » Soline, seule dans sa chambre aux rideaux lourds, serrait contre elle un foulard de Daphné, volé lors de leur dernière étreinte, un tissu bleu comme l'azur catalan, imprégné d'un parfum de bois et de sel. Les nuits, elle rêvait d'elle deux courant nus dans les vagues, riant aux éclats, libres comme les mouettes. Mais au réveil, la réalité la rattrapait, les regards en coin des tentes, les messes où le prêtre prêchait contre les « unions contre nature » et ce poids sur sa poitrine, comme si l'océan entier l'écrasait. À Cadaqués, Daphné avait sombré dans une routine âpre, un exil volontaire au sein de son propre village. Son atelier, autrefois vibrant de rires et de copeaux volants, n'était plus qu'un mausolée de bois inachevé. Les sculptures qu'elle taillait maintenant étaient sombres, des silhouettes féminines au visage masqué, des chaînes invisibles liant leurs poignets. Les villageois, ces gardiens bienveillants de la mémoire dalinienne, murmuraient dans les bistrots, « La pauvre Daphné, depuis que cette basque l'a quittée. » Elle buvait du ratafia en solitaire, écoutant les vagues se briser comme des promesses rompues. Une nuit, ivre de chagrin, elle appela Soline, mais la ligne sonna dans le vide bloqué par Helena, qui avait confisqué le téléphone de sa fille. La trahison s'approfondit quand Daphné, cherchant un semblant de consolation, se laissa approcher par une visiteuse de passage, une artiste française nommée Léa, aux cheveux roux et au rire facile. Ce n'était qu'une nuit,
un corps étranger pour oublier l'autre, mais le lendemain, rongée par la culpabilité, Daphné vomit son amertume dans un journal intime. Comment ai-je pu? Soline hante encore mes veines, comme un vin trop fort. Léa partit, emportant un bout d'elle, mais Daphné se referma plus encore, jurant fidélité à un fantôme. De l'autre côté des Pyrénées, Soline ourdit sa propre rébellion. Lors d'un voyage professionnel à Madrid, une excuse pour échapper à Ravière, elle contacta une ancienne amie du Marais, une lesbienne militante qui lui envoya des ressources, des livres sur l'émancipation queer en Espagne post-franquiste, des contacts pour des refuges à Barcelone. Tu n'es pas seule, Soline, lui écrivit-elle. L'Espagne a changé, tes chaînes sont celles de ta famille, pas du pays. Ces mots allumèrent une étincelle. Soline commença à économiser en secret, vendant des bijoux hérités sur des marchés en ligne, rêvant d'un retour à Cadaqués. Mais le destin, ce joueur cruel, intervint sous la forme d'une crise. Elena, apprenant les manigances de sa fille par une fouille impromptue de son téléphone, organisa une confrontation explosive. Ce fut lors d'un dîner familial à la fin de l'hiver, dans la maison ancestrale de Bilbao, aux murs tapissés de portraits austères. Ravière était là, en costume impeccable, tosta, notre avenir radieux. Soline, les nerfs à vif, ne put se retenir. Il n'y aura pas d'avenir avec toi, Ravière. Pas pour moi. J'aime les femmes. J'aime Daphné. Un silence de mort s'abattit, brisé seulement par le tintement d'une fourchette tombée. Elena se leva, blême, et gifla sa fille non pas avec violence, mais avec une douleur maternelle qui la serra plus profondément que n'importe quel coup. Traîtresse. Tu nous déshonores. Sors d'ici, et ne reviens jamais. Les oncles marmonnèrent des prières, Ravière quitta la table en balbutiant des excuses. Soline, le visage en feu, courut dans la nuit pluvieuse, sans manteau, sans rien d'autre que son foulard bleu. Elle hitcheka jusqu'à la côte, le cœur battant au rythme des essuie-glaces des camions. À la gare routière de Girona, elle appela Daphné pour la première fois depuis des mois. La voix à l'autre bout, rauque et distante. Soline? Est-ce toi, ou un fantôme? C'est moi, Daphné. Et je viens à toi. Ne me crois pas morte. Pas encore. Mais Daphné, blessée par les rumeurs et sa propre nuit de faiblesse, répondit froidement, trop tard. Tu as choisi ta cage. Adieu. Le clic de la ligne coupée fut plus douloureux qu'une lame. Soline ne s'arrêta pas. Elle prit un bus délabré pour Cadaqués, dormant à peine, hantée par les visions d'Elena effondrée sur le sol de la cuisine, pleurant pour la fille perdue. Arrivée au village à l'aube, elle trouva l'atelier de Daphné fermé, les volets clos comme un tombeau. Les voisins, compatissants, lui dirent « Elle est partie hier pour Barcelone. » Une exposition. Elle a dit qu'elle ne reviendrait pas. Soline s'effondra sur le seuil, le foulard serré contre sa poitrine, et hurla son nom dans le vent, un cri primal qui attira les mouettes en tourbillon. Le printemps pointait, avec ses amandiers en fleurs et ses parfums de jasmin, mais pour Soline, c'était l'hiver éternel. Elle erra dans les ruelles, dormant dans des auberges bon marché, cherchant Daphné comme une âme en peine. À Barcelone enfin, lors de l'inauguration de l'exposition dans une galerie du Born, elle la vit, Daphné, plus mince, les traits creusés, présentant une sculpture monumentale, deux femmes liées par des racines d'olivier, leurs visages tournés l'une vers l'autre dans une attente infinie. Soline s'approcha, le cœur en miettes. Daphné. La sculptrice se figea, ses yeux bruns s'emplissant de tempête. Que fais-tu ici? Tu as tout gâché. Avec ton avocat, tes photos. Soline secoua la tête, les larmes coulant. C'était un mensonge. Ma mère. Elle m'a forcé. Je t'aime. Toujours. Daphné recula, blessée. Et ta nuit avec lui? Les balles, les rires? J'ai vu les preuves. La galerie se vida lentement, les invités sentant la tension. Soline, désespérée, sortit les lettres qu'elle avait écrites en secret, des pages froisses et confessant sa haine pour Ravière, son amour inaltéré. Lis-les. Ou brûle-les. Mais sache que je suis libre maintenant. Ma famille m'a rejetée, mais toi, tu es ma maison. Daphné, tremblante, prit les lettres, mais son regard restait barricadé. Pas ici. Pas maintenant.
Laisse-moi le temps. L'été revint sur la Costa Brava avec une ardeur vengeresse, transformant les criques en bassins de mercure et les cœurs en brasiers. Daphné, après l'exposition tumultueuse de Barcelone, avait fui vers une masse isolée dans les collines de l'Emporda, un refuge de pierres sèches où les chèvres paissaient parmi les vignes sauvages. Là, seule avec ses démons, elle relut les lettres de Soline jusqu'à ce que l'encre se brouille sous ses larmes. Chaque mot était une flèche, je hais les dîners où on me parade comme une marchandise. Ravière sans le mensonge, comme un vin aigre. Toi seul est mon vrai goût, Daphné, salé et profond. Pourtant, la trahison réelle ou fabriquée l'arrangeait. Léa, cette ombre passagère, avait laissé une marque, un mot d'adieu trouvé dans l'atelier, merci pour la nuit, mais ton cœur est ailleurs. Daphné se haïssait pour sa faiblesse, et haïssait Soline pour l'avoir poussée à cela. Soline, de son côté, s'était installée à Cadaqués, louant une chambre chez une veuve excentrique qui collectionnait des coquillages et des histoires d'amour maudites. Elle travaillait comme guide touristique, racontant aux Anglais et Bobby les excentricités de Dal, mais son âme errait. Les nuits, elle marchait jusqu'à la plage où elle s'était embrassée pour la première fois, traçant des cœurs dans le sable que les vagues effaçaient inexorablement. Des nouvelles de Bilbao filtraient. Elena, brisée, avait vendu une partie des terres familiales pour payer un thérapeute, murmurant dans ses prières « Seigneur, ramenez-moi ma fille, même si elle est perdue ». Ravière, humiliée, avait épousé une autre, mais Soline n'éprouvait que pitié et une liberté chèrement acquise. Leur reconnexion fut lente, comme un feu de braise qu'on attise avec précaution. Ce fut par une lettre, postée depuis la masse, Daphné, dans une prose âpre et poétique, confessa sa nuit avec Léa. Je t'ai cru partie pour toujours, Soline. J'ai cherché l'oubli dans des bras étrangers, mais c'était du vide. Reviens-moi, si tu le veux encore. Soline, lisant ces lignes sous un olivier centenaire, pleura de soulagement et de rage. Elle répondit par un poème, inspiré des surréalistes français qu'elle aimait, « Tes bras sont mes chaînes d'or, Daphné. Brisons les autres ensemble. » Bientôt, les lettres devinrent des rencontres, un café volé à Figueres, où leurs doigts s'effleurèrent sous la table, une promenade à Port de la Selva, où Daphné tailla un coquillage en forme de cœur, le glissant dans la paume de Soline. Mais le passé n'était pas mort. La cousine vindicative, Inès, une harpie aux lèvres pincées qui jalousait la beauté de Soline depuis l'enfance, ourdit une dernière machination. Apprenant leur réchauffement par des ragots de village, elle contacta Elena, exagérant les rumeurs, elle se déshonore publiquement, tante. Soline corrompt ton nom. Elena, rongée par le remords mais fidèle à ses préjugés, fit le voyage jusqu'à Cadaqués. Elle débarqua un soir d'août, alors que Soline et Daphné dînaient sur une terrasse surplombant la mer, un repas simple de gazpacho et de sardines grillées. La mère de Soline, vieillie de 10 ans en quelques mois, s'approcha, soutenue par un bâton. Soline. Ma fille. Le choc fut électrique. Soline se leva d'un bond, protégeant Daphné d'un geste instinctif. Mère? Que fais-tu ici? Elena, les yeux rougis, ignora Daphné comme un meuble. Je viens te ramener. Cette vie n'est pas pour toi. J'ai pardonné. Ravière attend toujours. Daphné, les mâchoires serrées, intervint, elle n'est pas à vendre, donne-y Elena. Allez-vous-en. Mais Elena, avec une dignité blessée, tendit une main tremblante. Soline, pense à moi. À ton sang. Aux ancêtres qui ont lutté pour notre honneur. Les mots frappèrent Soline comme un coup de fouet. Elle revit les hivers basques, les histoires de grand-mère sur les femmes fortes mariées par devoir, les terres arides qu'elle hériterait un jour. Le conflit éclata en un orage verbal. « Tu m'as rejeté !» cria Soline. « Pour des traditions mortes. Daphné est ma vie, pas un caprice. » Elena, les larmes coulant, invoqua le spectre du père, il se retournerait dans sa tombe. Tu es tout ce qu'il me reste. Daphné, témoin muet, sentit une fissure en elle, et si Soline cédait? La nuit se termina en chaos, Elena s'effondra, saisie d'une crise cardiaque mineure, et Soline, paniquée, appela une ambulance. À l'hôpital de Girona, tandis que les médecins s'affairaient, Elena murmura à sa fille, « Si tu choisis elle. Je meurs. » C'était la plus cruelle des armes, un chantage au cœur.
Soline passa la nuit au chevet de sa mère, Daphné attendant dehors comme une ombre. Au lever du soleil, Helena se réveilla, plus faible mais lucide. « Va-t'en, Soline. Choisis. Mais sache que je t'aime, même dans ton péché. » Ces mots, mi-menace mi-bénédiction, brisèrent quelque chose en Soline. Elle sortit, trouva Daphné adossée au mur, fumant une cigarette roulée main. « Je reste avec toi, dit-elle simplement. Mais je dois lui dire adieu proprement. » Daphné l'attira contre elle, leurs lèvres se trouvant dans un baiser salé de larmes et de tabac. Pourtant, au fond, le doute persistait, l'amour pouvait-il survivre à une mère agonisante? Le chaos survint 2 semaines plus tard, lors d'une fête catalane à Cadaqués, la fête de Sant Narciso, avec ses danses folles et ses feux de joie. Soline et Daphné, main dans la main pour la première fois publiquement, dansaient la sardane au milieu de la place. Les villageois, tolérants dans leur excentricité dalinienne, applaudissaient. Mais Inès, arrivée en catimini pour sa beauté, avait alerté la presse locale. Un article anonyme parut le lendemain, titrant « Amour scandaleux à Cadaqués, la fille de bonne famille corrompt l'artiste local ». Les photos volées elles deux enlacées près du feu firent le tour des réseaux, atteignant Bilbao en un clin d'œil. Helena, lisant l'article dans son lit d'hôpital, subit une rechute. Son appel à Soline fut un râle « Viens !» avant qu'il ne soit trop tard. Soline, dévastée, accusa Daphné « À cause de toi, elle meurt. » Daphné, blessée, riposta « Non, à cause de ta cousine, et de tes chaînes. Pars, si tu dois. » Mais ne reviens pas, la rupture fut brutale, un gouffre plus large que la mer. Soline s'enfuit à Bilbao, Daphné se réfugia dans sa masse, sculptant une figure finale, 2 amantes dos à dos, leurs mains tendues mais ne se touchant pas. L'automne 2025 enveloppa l'Espagne d'un manteau ocre et mélancolique, les feuilles des vignes se muant en flammes mourantes. Soline veilla sa mère pendant des semaines à l'hôpital de Bilbao, un purgatoire de bipes de machines et d'odeurs d'antiseptiques. Helena, diminuée mais lucide par intermittence, alternait confession et reproche. « J'ai eu tort », murmurait-elle un jour, les yeux fixés sur une croix au mur. L'amour. Il prend des formes qu'on n'imagine pas. Mais j'ai eu peur pour toi, ma Soline. Peur du monde. Puis, le lendemain, rapporte-moi à la maison. Oublie cette femme. Soline, épuisée, serrait sa main ridée, se rappelant les berceuses basques de l'enfance, ces liens indestructibles tissés de sang et de terre. Daphné, dans sa solitude empordanaise, affrontait ses propres fantômes. L'exposition à Barcelone avait été un succès mitigé, critiques élogieuses pour ses sculptures, viscérales, mais des murmures sur sa vie privée tourmentée. Elle vendit la masse pour payer des dettes, erra entre ateliers temporaires, taillant des pièces éphémères, des cœurs en bois flottés jetés à la mer lors de performances artistiques. Une nuit, ivre de vin de Priorat, elle appela Inès. « Pourquoi ? Que je fais pour mériter ta haine ?» La cousine, surprise, ricana d'abord, puis craqua, « Parce que tu as tout, Soline et toi. La beauté, la passion. Moi, je n'ai que des regrets. Pardonne-moi. » Ce fut un début de rédemption, fragile comme une toile d'araignée. Le destin, dans sa cruauté poétique, les réunit par la mort. Helena s'éteignit un matin de novembre, paisiblement, un rosaire entre les doigts. Son testament, surprise finale, léguait à Soline non seulement les terres de Biscaye, mais une lettre cachetée. « Ma fille, vis l'amour que je n'ai pas osé. Ton père et moi. Nous étions amis, pas plus. Ne répète pas nos erreurs. Va vers elle. » Soline, lisant ces mots lors de l'enterrement sous une pluie fine, sentit un poids s'envoler. Elle organisa les funérailles en secret, invitant seulement les oncles repentants et Inès, qui pleura sincèrement. Puis, libre enfin, elle prit la route pour l'Emporda, le cœur gonflé d'un espoir neuf. Daphné, alertée par un appel d'Inès rédemption complète, l'attendait sur la plage de la masse vendue, désormais un sentier public balayé par le vent. Le soleil se couchait, peignant l'horizon en or et pourpre, quand Soline apparut, silhouette fine dans une robe noire de deuil, le foulard bleu noué autour du cou. « Daphné » murmura-t-elle, la voix brisée par l'émotion. Daphné, les yeux humides, s'avança, hésitante. « Ta mère ? Partie. Mais elle m'a libérée.
Elles s'étreignirent alors, sous la pluie naissante, leurs corps se reconnaissant comme des aimants. Le baiser qui suivit fut un serment, lent, profond, chargé de tous les mois perdus, de toutes les larmes versées. Les jours suivants furent une renaissance. Soline vendit les terres de Biscaye pour financer un atelier commun à Cadaqués, où Daphné sculpterait et où Soline écrirait des nouvelles sur des amours interdites, inspirées de leur histoire. Inès, expiant ses fautes, devint une alliée discrète, envoyant des fonds anonymes et des encouragements. Les villageois, oubliant les scandales, les invitèrent aux sardanes, où leurs mains liées fermaient le cercle. L'Espagne, avec sa tolérance postmoderne, les enveloppa comme une couverture, des prides à Barcelone où elles paradèrent fièrement, des dîners avec des artistes queer qui partageaient leurs cicatrices. Pourtant, la romance n'effaça pas les ombres. Il y eut des nuits où Soline pleurait Helena, où Daphné revivait la trahison fantasmée. Mais ces vulnérabilités les unirent plus, des conversations au coin du feu, où Daphné taillait un nouveau duo d'amantes cette fois, face à face, leurs mains jointes. Nous sommes revenus l'une vers l'autre, chuchotait Soline, citant le titre qu'elle choisirait pour une exposition commune. Malgré les interdits, les familles, les mères entre nous. Daphné souriait, son regard brun apaisé, et nous ne partirons plus. Un soir de printemps 2026, sur la même plage où tout avait commencé, elles renouvelèrent leurs vœux informels, avec pour témoins les vagues et les étoiles. Soline, 30 ans passés, plus forte, aux cheveux châtains dansant au vent, offrit à Daphné une bague en bois d'olivier gravée d'un cœur. Daphné, 32 ans, ses traits adoucis par le temps, répondit par un baiser qui scella leur humanité retrouvée, imparfaite, mais vraie. L'amour, dans sa kermesse dramatique, les avait menés au bord du gouffre, mais c'est l'humanité ce fil ténu de pardon et de résilience qui les ramena l'une vers l'autre. Et sous le ciel catalan, indifférent et généreux, elles dansèrent, libres enfin, comme si le monde entier conspirait pour leur bonheur.